przy peronie pierwszym. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Jak możecie zauważyć, na Łodzi Widzewie przyjechali z Thalera. Jest królestwo flirtów i impulsów dwójek. A tam w oddali za peronami stoją dwie siódemki i czekają na skład jakiś. Jeszcze LKA ze Skiesza do Łodzi Widzewa. Pociąg LKA do stacji. Przez stację Łódź Dąbrowa, Łódź Horna, Łódź Miejska, Łódź Żarkowiec, Zgierz, Chociszew, Ozorowiec. Odjedzie z toru 5 przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg przyspieszony na Sylwę, ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Światowicza, przez stację Łódź Widziana i pociąg Retro Utyka ze stacji Warszawa Główna do stacji przez stację Łódź Horna, Łódź Miejska, Patrice, Ostrów Wielkopolski, Wiedźmina 8, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Rezerwacja miejsc. Wagony o numerach 1, 2, 3 znajdują się na początku składu pociągu.
Wagony o numerach 4, 5, 6 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach 7, 8 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 4. Proszę nie zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi terenu.